Con el centenario del estreno de la primera versión del Amor Brujo, Carmen Linares revisará este jueves la célebre composición de Manuel de Falla en un templo de la música como es el Auditorio Nacional de Madrid. Creo que va a ser un concierto muy variado, muy bonito. Hay una parte con el Amor Brujo, otra parte con flamenco dedicada a los poetas, entonces yo creo que el sitio merece este repertorio. No es la primera ocasión que la de Linares se enfrenta al Amor Brujo, ya que lleva casi 2 décadas interpretándolo con orquestas sinfónicas por todo el mundo. Pero en esta ocasión además hará un recorrido por diferentes cantes en un homenaje a la poesía de Miguel Hernández, Juan Ramón Jiménez o Lorca. Es fácil ir ahí a tirarse a esa piscina, porque son unos poetas extraordinarios, con una calidad poética y una poesía que te invita a hacerla y a incluirla en el flamenco. Enrique Morente fue el precursor de esta fuente inagotable cuando en 1971 homenajeó a Miguel Hernández. El primero que musicó a Miguel Hernández y el que de los artistas de flamenco que se atrevió a musicar la poesía de estos grandes poetas. Entonces abrieron ahí un abanico importante que nos ha servido a nosotros mucho. La cantaora también ha tenido un momento para recordar la aportación del recientemente fallecido Paco de Lucía al arte más patrio. Bueno, Paco ha actuado en todo el mundo y ha hecho, ha incorporado nuevos instrumentos y ha trabajado con grandes músicos que le han aportado muchas cosas al flamenco. Sumidos en esta crisis, Carmen Linares ha descartado que esta afecte al flamenco como arte, sin embargo ellos, los artistas, sí que la están sufriendo. Hemos notado esa crisis y estamos, bueno, pues ahora trabajando, como te decía antes, trabajamos más fuera, pero bueno, hay una cantera ahí de gente joven y los que ya somos un poco más conocidos estamos luchando y vamos a seguir para adelante, porque esto no se puede quedar ahí. Carmen Linares, Premio Nacional de Música, se muestra partidaria a partes iguales del flamenco tradicional y del flamenco con fusiones, ya que se tiene que beber de las raíces para luego volar.